Hmm. Nice. Oh my god. Mantap banget ya kan. Berat. Cara bukanya dah. Oh ini. Oke. Nice. Jadi kita dapat buku manual, buku garansi, keren banget. Dan unit keyboardnya, berat banget sih ini, asli dah. Dan compact banget ini, gila, keren sih, mantap banget pak. Oke, bentar. Jangan dulu. Oke, kita lihat apa aja isinya. Apa pengen? Dapat kabel, sama dapat keycap spooler. Nggak ada switch spoolernya pak. Oh, nggak dapat switch spooler pak. Oke, nice banget, gila sih, keren sih. Coba ini masukin. Oke, ini keyboardnya, gila sini, kokoh banget ini, asli dah. 61 key mechanical keyboard. Oke. Compact banget sih asli dah. Suka. Keren. Ini ada dua apa namanya? Dua USB, mini USB. Ada rubber fitnya. 4 rubber fit. Oh my god, ini keren banget sih. Asli dah. Compact banget. Gila. Keren. Coba. Bener gak sih? Oh, kebalik. Bentar dong. Oh, nice. Kabelnya panjang juga sih. Lumayan nih. Oh my god, mantap Porta series. Dadah.